Amüsa, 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 alura bangkera. Hiba te khyakchi nana. Kalabra Tsingrang, chakang kong masulana, ade kichi rochoro. Nana kama yung saja sara wanda kong. O asalana kangcho norola. Hiba kong changana atung. Atung kangcho norola kang Tsingrangba. Kang anse. Amen. Memu Tsingrang, kangcho kong Tsingrang. Limila limila sasana. Hiba lithrola, nü dikehrü thsalenge, o ihrünü müyurünü thsalenge, dikehrü te, thsame hime chome, o nü jingte shata sho Tsingrangba. Nünü yang lilam jingjoba, ihrü kang mülung kichang mükohba, nü te kishire. Kalabra Tsingrang, bekhyah nyümong kang khüta ite sochiro, hütsüro nünü ihrü kang mülung kihchaba, ihrü khai, kang sila nüta nang mülung kihna lirna. Hütsüla, akang asi, lümlong asi, yutsi asi ko. Hamle yimya kidinü ihrü, kang sila müta rang nang nung se, akang di mülung Tsingrangba. Nü ihrü kang mülung nung kang tuba, amüwa nung chi, to ra kang ba, nü te. Hiba kang ayung lanü ko, nyümong müko nguchirote, akalabra Tsingrang khyang nengse jüre, abise, sürüla cho athroronye, abi amüi kutham choko, yudsirüti rong abi nengse jünü. Abüdongba Tsingrang, Abüdongba Tsingrang te yudsinü tsenung. Bekhyah apümnü abi lümchola tu tsewünung. Achangka nyümong, achangka nyümong, künyang thaki thsanung. Senchi hechi, senchi hechi, la tu linung, linung. Chenge yudsirüti adrong, anüla sumüzerütu, yuje anyichehba mütsi mükunü mütsinü. O Christian kuki atsati, akang asi mülichiba, yuje palang la tsinung binü tsire. Abüdongba Tsingrang, Abüdongba Tsingrang te yudsinü tsenung. Bekhyah apümnü abi lümchola tu tsewünung. Achangka nyümong, achangka nyümong, künyang thaki thsanung. Senchi hechi, senchi hechi, la tu linung, la linung. Ninglarüti atsingse tsü, ihsa chah sü bikehnung tsü, ihsa akang kukiti külüpchinung, külüpchinung. Atsa ninglang likhi yula, abi tsurüti roh-i kangnung, ihsa kukiti asi kangchilinung. Abüdongba Tsingrang, Abüdongba Tsingrang te yudsinü tsenung. Bekhyah apümnü abi lümchola tu tsewünung. Achangka nyümong, achangka nyümong, künyang thaki thsanung. Senchi hechi, senchi hechi, la tu linung, la linung. Ihnü de Bible khinang müza Philippirü chapter 1 verse 6. Ko Tsingrangba sünü nührü chah nguchi atsa hi tikehcho, abinü Jisu Khrista nyümongchi atsa müthamde nguchinung eba ihnü yudsire. Ihnü kang 72 kang. Ihnü nührü lümcho mütikehsohba linung kore, mülang pehjüng. Ihnü nührü wünung langla, yadi jüko linung kore, mülang pehjüng. Kang ayung lirode, amüi nguchinung atsalang münguchirode khanglang, ih khyang mülang pehjüng. Ihnü nührü dongse ko linung kore, mülang pehjüng. Ihnü nührü khütala chayang chürosohko linung kore, ih khyang mülang pehjüng. Ihnü khürü lasih thsanyang jüko linung kore, ih khyang mülang pehjüng. Ihnü atsalangnü müya kümba kang changla zozo ih khyang mülang pehjüng. Ih kang hütsüra nyaba kiba asang chingi tinü nührü yula linung rore. Ih yangtsa ala lisohnung rore. Nührünü kang wüsi chanungti. Mükyüba asang kang anüla ala wüsohnung rore. Hiba kang hi shilede amüi ala wüsohnung rore. Kukhila amüi ala atsauba kang thsasohnung rore. Ih nührü yola linü anüla chanü lirü noronung rore. Shomülang hiba shibülung sünü langnü yaro, langnü la du khyang jingring jüre. Yudsirüti khütoi hiba kukhümla shibülung zoronü liro, nührü apüm khyang jingring jüre. Atsiba kang 31, shomülang roh-i hiba romang, ihsanü Tsingrangba khyang anengse jünü, 2022 kang sü, Tsingrangba-nü ihsa kukhi trosohnung nengdang, Tsingrangba-rü amüwanung la ihsa kukhi liwünung nengdang, ihsanü dangkhidangnang kang zikachoi. Chakang January khüdulanü dikehba shomülang tashi rode. Ko shomülang ihsa thapche, ihsa yo nütingki yunünü khengyaba hi tashi troko ko yode. Hiba chonü tharianyü, nyümong adrong, hapta adrong, minute, second, ihsa amülung lasih king la. Tsingrangba-nü tu khüta trocho ko ihnü apümrü lasih king la, hütsü tu chodanü pümsohnyüre. Tsingrangba-nü troba tsü lang papa thsanung kohle. Tsingrangba-nü ihsa te khümchoba troba tsü lang papa thsanung kohle. tu langnüsü thsanung, hiba kang Tsingrangba-nü troko, tu trocho hütsü nengdang lümthing pümsohnyüre ko changka rode ihsanü Tsingrangba te künyangre ko yonung. Ahi azengtachola khode ihsanü thingrünangla. Ahi azengtachola, akhudiba Samuel 7, arüh 12 la khode ihsanü thingrünangla. Hütsüde Samuel-nü lung khüdu hirocho ko Mizpa ko Shen nyü kala. Hütsü khyümcho ko yocho, Abüdongba-nü hichi ihsa troko. Abüdongba-nü hichi ihsa troko ko hütsü atroba lungba tsicho. Atroba lung, Tsingrangba-nü troko he, hi tashi troko, tula trocho, hila, azikeh ihsanü thing müdhede, Israelrüti, Samuel bekhyahla, Samuel-nü Israelrüti michah yangthsa thsacho. Israelrünü adrongbi Baal tsingrang mübücho. Israelrütinü adrongbi Tsingrangba tenü zatsicho. Arüh lingecho la licho, arüh thsangecho la thsacho, ta Tsingrangba-nü Israelrü müpehjücho. Samuel-nü Israelrü te yocho. Nührünü dusü, nührü mülang nyingcho. Nührünü dusü, nührü ihnü münyiko, ihnü thsameko heba, nührünü dusü. Hütsüta yonung Tsingrangba te yonung rungnüm khang, athongcheh khyang, ihnü nührü nengdang dangkhidangnang jünung e. Mizpa mütamla, shibülung cho, Israelrütinü Tsingrangba te arüh mülang ching, mülang nyingcho kung dangkhidangnangba bekhyah dikehcho. Filistinrünü, Israelrü Mizpa zungla shibülung dangkhidangnang püm yaleba yusi tsü yuchinü münungba wücho. Münungba. Israelrüti tsü münung, müpsehnung, kyüsehnung nengdang wücho. Arüh dangkhidangnang yade, dangkhidangnang bekhyah rocho Filistinrü, ta Tsingrangba-nü tu nguchicho, Tsingrangba-nü. Ninglangnü ning müla khungchoe ko yore. Hütsüde arorüti Filistinrü trümüyangcho, ko tsüta Israelrünü arüh ichiwa arüh kyüsehcho, ko kohchehcho. Hiba akohba victory, khehri arüh rorüh michah, Filistinrü michah kohchehcho, hütsüba koh anengsecho, Samuel-nü lungkhyüm, Tsingrangba-nü, hi tashi ihsa troko he ko lung amüdheza khyümcho. Ibrirü, Hebrewrü meaning la, Ebenezer. Mizpa zung chah lungkhyüm Ebenezer ko arühnü tu yocho, kheh yocho. Hebrewrü meaning la, atroba lung, the helping stone, atroba lung. Troko he, Tsingrangba-nü. Tsingrangba-nü ihsa sünung licho lanü, arorüh kheh lanü khümchoko he ko, tsüta lungkhyümcho, amüdhe thsacho. Tsingrangba-nü troba tsü arühnü mürang ta hütsü tsü amüdhe thsa, Tsingrangba khyang anengse thsa, Tsingrangba neng hechicho, Tsingrangba-nü trocho amüdhe thsa arühnü atroba lung ko khyümnü hütsüta Tsingrangba khyang anengse jücho. Hiba kang ayung January lanü dikehba chünyang ko akohbe anyüzeh ta shirode. Tsingrangba-nü ihsa akang kukhi nübila troba tsang, yoko müyo khangnung khürü nengdang. Khürü nengdang la lang khüdula troko linung lang anyüla, nünü khichinung nührü kukhinü yochehnung tsü troko linung. Hiba kang ayung ihsa akang shitse January lanü rode yang. In the midst of our journey, ihsa hiba shitse lang khürode. Ihsanü war, hiba kang ayung ihsa war, baba baba, mütoko ihsa apüm. Ko hütsüba war tsü tuturü khütarü khüdu war de ihsa khüta ko khüta yako thsanung. Tu khütarü ihsanü shiroko thsanung. Kamadio hütsü ihsa yo health issue thsako thsanung. Changnangba, müko müroba, müikulang, ihsa müikulang akyangba khyünungba ba. Akang la ihsa kutsang chung lanü dikehko ching müzida shila. Lang baba baba la changnangnü ihsa te khüta chobang, ihsa khyang changsi jüba, ihsa yo health, ihsa yo atsa te khüta ko linung e hiba kang ayung. Ko hütsüba atsa, hiri health issue, baba baba te ihsa khütaba bekhyah, Tsingrangba-nü troko linung. Münyepi ikyo thsanung, atsa müla thsako thsanung, nünü mümüdheko biyacho atsa khüdu Tsingrangba-nü ropo jüko thsanung, ko hütsüla Tsingrangba-nü troko linung. Chakang kukhi adrong akang adrong, atsa papa papa te khüta koko, khüta ko ihsa apüm. Atsa yo war field la ihsa yako hiba kang ayung, ko Tsingrangba-nü troko, nü ko nührü kukhinü müdhele, changka rode ihsanü Tsingrangba te künyangre ko yonung. Samuel-nü Israelrü nüpü Tsingrangba-nü trocho künyangre he ko lungkhe khyamcho, shomülang ihsanü Tsingrangba te, nühnü ihrü hita shi troko künyangre ko züdeba bekhyah linung. Iyu changka rode ihsanü dangkhidangnang amüwanung kyo shishonung. Kümüdiosü khürü nengdang la chakang hi, financial struggle, kuthsi lithsi la khütang changchiko linung. Fee jünung nengdang mii phamülingba kang thsako linung zo kümüdio ihsa. Chakang kang hi, tside nengdang kümüdio ihsa hi, kuthsi lithsi la khütang changchiba, kukhi adrong akang adrong la dikehko thsanung. Khüdenü hi adjust thsanung, khüdenü hi, ih khüdenü hi thsachehnung, thsachehnung, nguchichehnung ko financial struggle, kukhi adrong la tsiba linung. Hütsütade ang, Tsingrangba-nü troko thsanung. Hilang phadi, ihsa kuthsi lang hilang yadiba lide, hilang khangthruba linung. Kukhi adrong la, chanyang hi thsanung bai, school fee hi thsanung bai de, khüdenang khüdunü Tsingrangba-nü zang mülanü, lang khangthru jüba linung. Achangchilo mütoko thsanung, chungsha le ihsa apümnü mütoko, dangyang, Tsingrangba-nü hiba kang hi troko ihsa. Nührü kukhinü nühnü müdhele, lasih king la hütsü nengdang lümthingnü yanung. Kümüdiosü, khürü nengdang la hiba kang hi ya, major disappointment. Tunang sü nguchiding amüko charo, tunang sü nguchiding mütsa, tunang sü thsading mütsa, akang la apüm tsü suzaba du shiroko thsanung. Hütsüba war de khütako thsanung hiba kang. Ihsa hila, threzarü, lazarü, tsuzarü, turüti, kukhi tu mühle, ihsa akang la, chakang hi, disappointment thsaba kang thsako thsanung kohle. Ta hütsüri suro shikhe, khütaba bekhyah, Tsingrangba-nü, lang khüdu langnü la nü troko thsanung, ih troko thsanung. Nühnü ihnü müdhele, lasih king la hütsü nengdang ihsanü lümthingnü pümyanung. Khürü nengdang la hiba kang hi kümüdiosü ihsa broken relationship. Khüdu lang süba, khüdu te sü khüta münü, kümüdiosü yapata, rita, amüi mii changka shiya, changkanungba thsaba, jingki la mii züdu chiyako thsanung. Khürü nengdang la, threlarü, chakang kang ayung, müke mükuta, tuya, tuyu la mii, mülüpkehta. Hütsü tsü ihsa, kukhiti la, parade müyochehba, major ihsa yo, phamüling tsü hütsü. Yu khüdu hiroting, nguchi khüdu hiroting, idea mümila, tunang mümila ko ihsa relationship changyangdaba, clash thsadaba. Kümüdio kang ayung la, threlarü khüta la, münyo mii mütingdaba, khuye, khuko, shomülang dashi, ro yale thsanung. Hütsüba shikhe, hütsüba khüta, ihsa kukhinü khütako thsanung. Relationship. Shangrü müyangrü khüta la, nü müyangba, nü müyang ta, classmate, roommate, lang thüre la ihsa hütsüba yo war, relationship changyangba hütsütarü shikhe la mii, adrongbi, hütsüba bekham la mii ihsa yako, hütsü khüta la yako, hütsüba yo war field la yako, tangyang. Hütsü bekhyah la Tsingrangba-nü ihsa troko thsanung ha. Tsingrangba-nü changyangnung licho, kohchanung licho, hiri la ihsa troko ha. Zanung licho, khodesü müchodanung roh-i, shishonung licho mii, Tsingrangba-nü lang khüdu langnü külüpchako ha, shirüta sohko ha, hütsüla changyang lanü ihsa tsicheh sohko ha, hiba kang ihsa akang la, Tsingrangba-nü hütsü kyo nguchiko. Spiritual issue, adrong liko thsanung chakang ihsa akang kukhi, nüpi ko yonung. Spiritual issue ko yode nüpi, dangkhidangnang nyirübai mükhyachirü. Along müziba, chang müziba, along müzi khüdu lirü, müyapsirü, mükyashangchirü. Amnüla khütang suro nyirü, müsurocheh sohba, chang müzi sohba. Ashibülung khütang ro nyirü, dange, parünü münyacha mahnang, parünü long müziya mahnang, parünü ithingya mahnang, ko amnüla nü khang khütang along müzi jüba. Dangkhidangnang fasting tsü, nünü hiba kang ayung la, hütsütobi dusü khyonung, hi changyang dusü khyonung ko chungthingde, kukhi lanü ayadiba, ayasaba, müko khyachehba, shiroko thsanung, hütsüba yo war field la ihsa yako thsanung, amnü achungcha, spiritual issues tila ihsa yako thsanung, ta Tsingrangba-nü troko ko ihsa hiba kang ayung. Hütsüri ayadi ronungba bekhyah Tsingrangba-nü langba langnü khangdu chakoko hütsüba amnüla ihsa mütrazi sohnung thsa, amnüla yasohnung thsa, hütsünü shomülang dashi nü hiba mübükuh yonglang ro pümrü mah do. Hütsünü shomülang dashi Tsingrangba-nü, Tsingrangba yu khüdu nyichonung nü ih hiba kukhümla hi züro chonü lile. Tsingrangba-nü hiba kang ayung ihsa hütsüta trocho ha, hütsüta trocho. Ko ihnü müyoba langpaba adrong ihsanü ikyo eko lümba ta Tsingrangba-nü hütsüri ikyo lanü dikehba amüla dashi ko color papa, size papa, athingnung papa, ta lang papa la ihsa apüm Tsingrangba-nü troko. Tsingrangba-nü troko. Kang ayung, Tsingrangba rü atroba pohki ihsa tsü khorocho. Tsingrangba rü atroba pohki ihsa kukhi tsungdi rocho. Tsürü lanü, atsa lanü, chongcha lanü, asü lanü, amüko chüro, asha khyünung lanü, phamülingnung, tsidedenung lanü, atsangyangnung lanü, Tsingrangba-nü ihsa hi tashi tro noroko he. Tsingrangba-nü Dimapur la liba yutsirüti, shomülang hila pümnü liba yutsirüti, abinü hi tashi ihsa tro noroko. Tsingrangba-nü ihsa akang la, He has healed us supernaturally. Lang papa thsayahiya lanü Tsingrangba-nü ihsa kyangjüko. Alimih shutsa atsa, amnü atsa, ihsa yo atsa, lang papa Tsingrangba-nü kyangjüko. Khütang thsayahiya lanü. Ko hütsüba yuzi tsü, nünü amübükuh la ro müchange, nü shangrü nü jünirüti la testimony sü nünü jüko linung e. Lang papa khütang Tsingrangba rü thsayahiya lanü. Israelrünü dangkhidangnang pümde, Philistianrünü arüh mahnung rode, Tsingrangba-nü arüh yo midst la intervene thsaba tsü khütubinü papa. God's divine intervention arüh yola nguchiba tsü tu thsacho. Thongyingnü ninglangnü ning müla, ninglangnü yuva chüro trahsohchoba. Tsingrangba rü thsayahiya. Hütsü kyoba, Tsingrangba-nü hiba kang ayung ihsa kukhi akang la, changnangnü lide, chongchanü lide, thsanü lide, Tsingrangba rü anyemüyangnung supernatural way. Lang khütubinü papa la ihsa kukhi te thsayahiya nguchi kyangjüko thsanung. Hiba kang ayung, Tsingrangba-nü ihsa kukhi la, lang papa atsangyang amüko chüro kukhi la, münyichehta lang thüre, tunüo ihsa tsü nyümong mükhu ihsa kula lire. Nyümong mükhu ihsa tsü threlarü te lire, nyümong mükhu tsuzarü te lire. Kukhi yo issues tsü yoko müyokhangba, chüroko müchürokhangba, issues papa te ihsa khatade, Tsingrangba-nü ihsa khyang blessed, mahla godly spouse. Threlarü Tsingrangba nyichehrü, nyichehsohnü, Tsingrangba-nü, Tsingrangba rü amüi nyichehsohta cho tsü, ihsa kukhi adrong hiri atsangyang lanü, chakang Tsingrangba-nü ihsa kukhi khümchoko. Tsingrangba-nü chakang kang ayung, ihsanü lang papa, papa nengdang petition, papa, papa. Aya ihsanü khanang chingki chingnang ko Tsingrangba te chakang. Khenyole, hi thsanyole, hi konyole, kyangnyole, khenyole, mükhyale, tsunyole, yungnyole ko ihsanü Tsingrangba khyang petition, papa, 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 romang mükhu, romang mükhu, nyangnya mükhu, ihsa yo tsatadi Tsingrangba yang müdheko. He hears and answer our prayer. Abinü ihsa yuva yuchiko, ihsa yo petition nguko ko abinü ihsa khyang lalingjüko, müwajüko, abinü ihsa troko. Hiba kang ayung Tsingrangba-nü ihsa bekhyah mütsaba bekhyah di rode, ihsa akang la lango tsarü müdonung thsade Tsingrangba-nü yoba roh-i lang papa lanü ihsa khümchoko. English Bible la khode thingrü nangla 2 Timothy chapter 4 verse 18 la, "The Lord will rescue me from every evil attack." Every evil attack. Amünyinü nyümong mükhu ihsa yo jingte, hosohnung, ngasehsohnung, amünyi shitasohnung, yuva mütsa chosohnung, parü mütsa münyasohnung, parü nyümnung, yu amütsa, amünyi yo program tsü khüdubinü papa khüdu, ko abinü ikyo lanü dikehko adiuba ta shila, yutsirü, Tsingrangba-nü müiba tsuzarüti, hosohnungba chamba, from every evil attack. Tsingrangba-nü hiri amünyi nguchi apüm lanü rescue, ihnü hi NIV yo version khire. Apadi la, "The Lord will deliver," ta mize inung khürü la version khürü la. Ta ih NIV bichire, "The Lord will rescue me from every evil attack and will bring me safely to his heavenly kingdom." Tsingrangba-nü nyümong mükhu ihsa hiba amünyi nguchi, amünyi program lanü ihsa khümchoba, hiri amünyinü attack thsanung licho lanü ihsa troba, ihsa khümchoba, abi yanglih chisohnung, ninglang yanglih chisohnung, Tsingrangba-nü hütsüta ihsa khyang nguchiko hiba kang ayung, abinü ihsa troko. Abinü ihsa, he enables us to remain fruitful even in our old age. Ashizirüti, alümchingrü, senior citizen ti, nü lümchingba bekhyah ta shila, nü khunü yutsirüti, kukhi, amülung, threlarü, amüwanung thsasohnung thsa, Tsingrangba-nü nü chingzüp kuzüp, fruitfully, khütang asisi nü yoba jüre. Hiba kang ayung, Lümchingnü lirüti, nü liba khu tsünü akünyang kukhi la thsasohnung thsa. Nü chingzap kutsap liba khu tsünü amülung lithro chingchosohnung thsa. Nü nohlüm nü yuchocho tsünü amülung apüm amüwanung thsanung thsa. Senior citizen ti, nü old age e ko nü alümching e, senior citizen e ko yo tashi la mii, nü yo nü khüm la asisinü, khütang akhüm lichikehnü, Tsingrangba-nü hiba kang ayung, nü tro, nü akang liba tsü akünyangnung keh lisoh, noroko he, khütoi akünyangnung. Tsuzarüti hiba kang ayung, akhiba, lang papa yangchiba, nyümong mükhu eko, nyümong mükhu school wü liro licho eko, nyümong mükhu tuition wüko rocho eko. Nyangnyü khüdu mah anyü mah. Nyangnyü mükhu school wünung, nyüzeh shisho ronung, Tsingrangba-nü trocho eko ihsa kukhiti, tsuzarüti, kunuti. Nü college lang nyümong mükhu chingnü garinü tsehwü tsüroba tsü Tsingrangba-nü trocho eko. Abinü trocho e. Sünü Tsingrangba-nü trocho e. Hita shi ihsa tro rocho. Shomülang Tsingrangba te ihsanü tu yonung. Achangka sü ihnü azengtacho khüdu. Mark 5 arüh 18 ko 19 la khode thingrünang la. Jisu-nü yu yocho khüdu ihsanü hita thingnung arüh 8 ko arüh 19 la. Jisu hiba Mark 5 arüh hiba Mark 5 chapter verse 1 lanü khode thingrünang hila. Nyüh khüdu demon bosses amünyi nünü jingba. Sünüsü abi khyang control thsanung mükoh. Abi rü yoba nge, abinü abi rü yoba ba rangshade, rangsha tsü tosa ko tsire ko yore. Abi itsünü kaye ko yoba nge hütsüsü abinü changyang tsire ko yore. Sünü mii control thsanung mükohba nyitsarü khüdu. Amünyi nünü jingba demon bosses thsaba kungyola du pümcho e ko yore, kungyola. Kungyola. Jisu nyümong khüdu hütsüba müdüm la khude. Hiba nyitsarü amünyinü jingnü liba demon bosses a. Jisu yang baba akyangba ngucho e ko yore. Jisu-nü abi chah kehba amünyinü tsü ichi shaka chah khüdu soba. Hütsüba yang tila liba shakati tsünanü yungro lang kilang züdu thungse sakangcho e ko yore. Hütsüba nyitsarü khode abi amünyi nünü ipicho, hiba nyitsarünü Jisu te yocho, arüh 18 la, Jisu kihtang la züdu yade, amünyi nü liba nyitsarü tsünü abi te, hütsü Jisu te yocho, kihchicho e ko yore. Ihsa nü yola ronung, ihsa nü yola ronung. Jisu-nü tu yocho, ta Jisu-nü abi münü ta abi te yocho, nü tsudurü yanglang thali wüng. Ko Abüdongba-nü nü nengdang khütoi nguchicho, ko müicho arüh te yong, konü yonü lile. Azengtacho hiba chapter 5 changka tside. Ko sürünü hütsü yuchicho, atümung nyemüyangcho e. Shomülang. Tsingrangba-nü ihsa kukhi. Hiba kang ayung yoba ro ihsa langbaba la ihsa hita shi trorode. Tsingrangba-nü troba süte sü mütangchiko pümkhang la nünü tside ko mülümrü mah. Amübükuh la ro nünü yuzi müthsange nü jünirü nü kurümrü nü tsudurüti la aya kang ayung Tsingrangba-nü ihrü kukhi hita trocho e, iya kang la hita trocho e ko yuzi ihsanü thsamülidanung. Ko hütsüba anengse jo. Israelrünü Tsingrangba-nü trode, hita shi trocho e he, ko Tsingrangba khyang anengse jücho, ihsanü anengse Tsingrangba khyang jünung. Jisu-nü amünyi nü züduba khyang tu nguchisoh nyecho, rung ihola rung ko münowü, ta nü chah Tsingrangba-nü tu nguchicho, wüpü yong, yong, hiba nyitsarünü yang thüreo pung ta yonü lile. Yang thüreo pungnü Tsingrangba-nü tu nguchicho yowücho e ko yore, ko sürünü hütsü yuchicho khütang nyemüyangcho e. Tsingrangba-nü hita nguchirü müwang ko nyemüyangcho e ko yore. Ihsa müjangnü nü münung. Ashibülung changkarüba mah, ta iyu changkare.